Sarthe Kramsa Rong ningkan 100 kechok lapen Krokhu adong ningkan 50 kechok ketalon pon. Pini Arkoi niphai 22 arni Sarthe Kramsa Rong ningkan 100 kechok lapen Krokhu adong ningkan 50 kechok arni ketalon pon. Labangso ketalon pon along maiphu Kensing Kramsa pensi mei chari pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung chetongdun. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Roland Killing, abarim KSA Central Committee, Suren Timung KSA Central Committee, Dorsing Terang Sarkari Gaonbura, Assistant Rongphar, President Hunmini Club, Bapuram Rongpi, bidisar Havar Kangthura Terang, Sonaram Singnar, President BJP Borjan Mondol, Sochin Lekthe RSS, Rupsing Ingti, Social Worker, Joyras Rongpi, Rat Asai Klembangphu, lapen Rong Plimplam Rong Asar pen Rong Thelo Arong Asar petongdun. Labangso ketalon pon along hen upan kekan lapen chikimo padopon. Lapen labangso ketalon pon along pathu parongno kachepate ta padopon, lake first, kengdong nang kekat kachebai, second, moidu kachethi, third, hon kejeng, fourth, tarlok kiti, fifth, sonsuri kachevung, haihu pathu ponsi mesen pen ningkan 100 kepleng lapen ningkan 50 kepleng arni ketalon pon amei mesen pen pachun pon. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News. Jangmi Terangpi. Aklong, aklong le la. Chalo, chalo. Karbi Anglong Autonomous Council nangsengdet pen pini labangso arong along development aputhak kelong kelongle lahai aputhak jongsi matha damlo pulo tangte ningduk meme pu alam sitame neli ningje ingtung. Athe Autonomous Council 1952 si keseng. Laso pen aphrangsi labangso arong abang ke keseng. Puvoiphit sitame labangso arong along pini kachingthur dam amo, madangte Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso akerap pu abang ke kompiklang pusi neli ahin pen thekdamlo. Lasi nanglitum kadokave pini labangso amei along nangchetongdun an atum sitame theklongji, kedam kevang labangso tovar avarsai sitame meme, non an sitame nelitum mesen atovar chelar longlelang, lapen kejun alang sitame mesen longlelang. Lasi boreng avarsai sitame nelitum kaporhi kedo pen langdamlo pulo tangte nelitum ledundepiklang, malongdundepiklang, lasonsi matha. Lasi sita ningthe nelitum pini ningkan 100 kechok ketalon along Karbi Anglong Autonomous Council a-guardian madangte ahemphu, nelitum a-speaker Longki Timung sitame pini labangso amei along nangchetongdun do. Lasi nelitum ningthe pini nelitum labangso nelitum kaporhi lapuson aphai nelitum chepaklangdunlong. Lasi labangso kachepaklangdunlong abang ke nelitum ining arongpik. Lasi ning kethe do nelitum pini nanglitum media ajirpo atum aphan an sitame nanglitum labangso arong along ningkan 100 chokdet aphi ko-ansi kachingthur, ko-ansi kachingthurthe, nanglitum pini Karbi Anglong adang kepachethang pon pen council along kethe keding atum an sitame chini ponpo, laso kachini pen ajok nelitum labangso arong along kaboche amekar atum an sitame kachingthur avarsai longji pu nelitum ningthe. Athe an adin nelitum sitame council asor aphan adai tu nelitum lapu-an kipi-o lapuson alam pimove. Athe alanglitum sitame labangso arong along kevang lapuson ke kompik lang. Puvoiphit sitame pini non social media akai ahut pini nanglitum labangso alamthe nangponpi pen pini Karbi Anglong anangpi kethe keding, council along kedobom kethe keding atum an sitame pini laso arong along kopi koson ahomoisa labangso chini pensi nelitum aphan puthot nangkelang ponji aphan neli ningthe. Along pini nelitum konatne lapuson kehangdam, kerepdam, lapuson ta nelitum ave. Nelitum ningkan pharo chokdet pen labangso ketalonji aphan nelitum kadokave adon amekar nelitum chingvai chingsai si labangso ningkan pharo kechok labangso ketalon arni aphan ilitum do-an, ilitum akhi adat do-an, ilitum un-an ajakong chepherangsi labangso ketalon abangke ilitum telon pon lonang. Laso chingvai pen ajoksi pini an nelitum labangso rong abang ningkan pharo kechok lapen LP school abang ningkan phokep kechok labangso talon pon longlo.